Magluluto ako hin lechon belly yana kay grabe, diri na gud kaya, grabe na gud ini nga akon cravings. So una, gintiros-tiros ko anay an belly kay pa-diagonal kay aesthetic man kita, di ba? An katapos, ginkiskisan ko anay an panit. Kay na diri man kita hin mga bonus hair, no? Ngan sunod, ginbutangan ko hin toyo para ma-marinate, para sumalubsob gud an rasa. Ngan yana, magtitiros liwat ako hin damo-damoan nga lasuna. Kay kun waray lasuna, diri ini lechon belly. Ngan, kahuman ko pagtiros hit lasuna, dudugangan ko pa gihapon hin sibuyas kay para mas marasa it akon lechon belly. Tiros-tiros, tadtad-tadtad, kay kulang gud it akon lechon kun waray hini nga sibuyas ngan lasuna. Dadamuon ko pagtiros para marasa it akon lechon belly. Ngan yana, bubutangan ko liwat anay hin asin ngan paminta. Ayaw pagdamuha, sakto la, para diri magmapag-ad. Ngan ibubutang ko na an lasuna ngan sibuyas. Ngan diri mawawara an tanglad. Ngan yana, ginrolyo ko na an akon lechon belly ngan hihigtan ko hin maupay para diri magkagawas an mga sibuyas ngan lasuna ha sakob para diri makawara it rasa. Ngan utdan ko la an mga higot, ngan igma-marinate ko la anay ini kay niyan ko pa ini lulutuon nga gab-i. Susulod ko la anay ha ref. Wait for part 2.